slime kayak Buna. Jadi kemarin Buna itu bikin slime di lantai bareng Chava sama Bang Buna, guys. Bener. Bikin soalnya udah habis, tinggal dikasih ini, guys. ACT. Sengaja aduk-aduk. Oh my god, udah jadi guys. Yang jadi. Kok bisa ya secepat ini? Oh my god, bener-bener cuma 2 menit guys. Aku jujur suka banget dan ini tuh gak lengket sama sekali. Tapi kalau di kayak gini dia bening guys. Terus stretchy guys. Wow. Next kita bikin slime, ikutin siapa lagi nih guys? Coba kalian komen dan follow Bin and Taro untuk konten seru lainnya. Bye bye.